gulldeildinni Viðar Vald og Birkir. Síðan erum við með Sigga Þóris og Stjána, Markus og Andri. Og erum við með Sigur Fannar og Garðar. Síðan erum við með Davíð Odds og Hrefna. Síðan erum við með Geisla á móti Erta. Guðmundur á móti Ólafi. Þeir kíkja á þeirra á skrifastans. Það ekki nokkuð sinn á móti? Ég held að það geta það. Ég vissi alltaf að þetta Ískaldur mitt í stríma. Út í beinni? Er þetta vinna að fjóra? Já, stendur hér. Stendur hér. Hvað er þetta cointoss? Bara tails. Tails. Game on.
40, 70, 40, 70, 40, 70, Já. misjafnt, Bara kótstunni, bara sama standard og ég þannig að.
sér ekki undir. En útskotin voru stönd, sko. Það voru rosalega stönd. Sér hvað síðast, akkur þú hefði maður lefið með að skora aðeins meira í síðast. Það er eiginlega bara annað, sko. Sér það hérna, leikum sem ég spilaði líka, sko. Ég er reynd að náði 40 Davids, sko, og hann var 54. Mátt setja fyrir mig Þóris á móti Andrageir. Já. Þú ert að spila á spjaldi 3, svo. Já. Siggi Þóri, hérna. Andrageir, já. Yes.
fyrir lest. Skjaldi góð langt frá því. Spjald ekki ramskakt. Sérðu 20? Nei, bara játni. Jú, nei, þú veist. Þetta? Er ekki þetta hér? Það er mjókið inn. Já, aðeins, nei. Er Valli á línunni eða? Já, 60. Alveg. Þetta hljómar illa að segja í sögur. Ég og Valli tökum alltaf svo mikla rimur á skólíinu heima. Þannig ég þarf að kalla rimni. Þetta er ekki hannað. Er það Gautmans? Klárir?
skegg. Já, ég skal ekki að taka slíðan. Það er stíð bara gripið hann, en ég Þú veist, aðeins það er sko. Það var í friðu ekki. Þessi er mér, þessi er fínt að þessi ekki, það tekið allt út þakkst. Það getur ekki. Ekki bara neitt. Frábært, bestu. Það kemur hana. Smiði. Skikja hann svo, hvernig þú við það því? Ha? Hvernig þú það? Ekki við. Nei, vel. Ég og
góð og slæmur ekki, sko. Samt það er ekki líka eins og það. Fyrstu Já, það var líka með því. Nú séum við hérna. Síðust 68. Það var neikvægt. Það var skemmtilega á 60. Já.
sem þetta. Sem að gera bara aftur eftir svo aftur. Já, þetta er svo tæft. Verður ekki saman. Fixi. Það er þungan hníf. Það er þungan hníf frá frændinum. Já, ég ætla líka. Skemmt þetta alveg fyrir. Ég meina ekki horfðu vel á þetta, sko. Djöfnur að ég innleggum maður. And the match. Fyrstu bara orðið það. Eða fyrsta leikin er það, ég er að sterkt sko. 35.
100. Á þig? Ég vann næstu. Aha, Ég myndi segja að vera 2 á þig og 2. Ok, já, landa. 1,30 á Gáð. Alright. 10 kannski. Þetta er Óskar og það er allt hægt. Veit ég að komið stuðull? Já. Á það. Þú þarf að velja. Það er 3 á þig og Hvað velja? 1 á andra. Hvað þarf að velja? 3 á mig? Ég ætla að vera 99 á mig, sko. Ég næði aldrei að byrja, sko. Andri. Já, ég er bara að trúa konsinu, sko. Það er Krúsi og Nei, þeir heita Krúsi og Siggi. allra besti. Hissa. Ég byrjaði. Það er húsbútið. Jó, Benjur. Það var alveg að brota. Það er ég klár bara fyrir þér. Siggi. Það er ekki náttúrulega, alveg villast.
eða ekki?
ég að fara? 2-0. Hvað viltu? Búm. Þú byrjar. Æi. Það er betur. Taka þrjá, svo er einhver á.
Markus. Já, fínt, gjáðan. 24 í verður. Núnes, Jota, Sala, Díaz. Hoppi og Bleppi. Hann eitthvað teppi. Hann er hægur. Hægur. Það er sko Alisson, Trent, Martin, Dag, Simicas. Hvað er stuðull á Liverpool og Núnes sko? Henderson, Thiago, Díaz, Sala, Jota, Núnes. Sér við með Liverpool. Hvað er stuðull á Liverpool og Núnes sko? Ég er að skilja það.
Frændi byrjar. Jómán. Ha?
Það var geggja skor. Það er touch þarna. Það er hægt framfæri. Tjöfn.
komin í 5-una, segir Keksi. Setja í 40 mítur. Núna er start. 2-1 Pallas, 3-1 Vestar. Hver skorar eftir næsta? Barcelona. Nei, báinn í Skramaka. Já, það er 3-1. Já, Antonio skorar nýja. En, eða, Birgir. Það er ekki betra.
Nei. Jú, þetta var svona. Þá fekk ég í 57 áðan líka. Ha?
87 eða ekki? Nei, 87. Já. Jesús. Nei, nei. Þú ert það rétt. Það með að sé sprungið. Nei. Rétt það. That's okay. Það er alltaf þannig. Give on that. Yes. Það var bara stúlgu hérna hinum megin. Þú er alveg. Hvað varst það maður? 21. 21, 12. Núna mútið Silja. Hvað sagði það? Ég man ekki, 4 eða 5. Fimm held ég. Þessi veik. 41 í þessi dag.
Setur bara nafnið og stimplar inn tölum. Þetta bara þá á 200 Facebook.
hvað er það? 45 Er þetta sko? Ég ætla að sá að það láta hann eins og er ekki að spila. Við vitna skriður. Vinni, þú skrifa fyrir.
textíða.